الصالح حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وقرابته وعلى المسلمين بأن الله الكريم يتغسل رحمه ومغفرة سيدنا المهدي الله أحمد بن سيدنا بقي مقدم محمد بن علي بعلوي الحبيب الوي عم الباقي وسلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الشيلاني وخليفة الشيخ محمد عبد الكريم السمن المداني وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وقطب البلاد الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله كلام بين البندر الشيخ محمد قصر الواري بن الشيخ محمد شعراني عارف الشيخ محمد شرواني عبد الباقي القطب الزمن مربي روحي عليم العلامة الشيخ الحاج الولي المستور العارف بالله الحاج محفوظ الشيخ محمد عمر الداحلان الشيخ محمد ياسين الشبادان السيد المقدم الشيخ محمد بن علي الملك العارف بالله الحاج مرديان الشيخ بن مختار بن خالد أحمد زهدي نور بن محمد عبد الصمد بن عبد الرحمن بن صالح وابراهيم وسوسن صاحب الولاية بهذه القرية من هو شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يصب عبدا عابدين ظاهر الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, semua kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, yang mana Allah amat sangat perhatian, yang mana Allah Ta'ala amat sangat kasih sayang kepada kita semua. Makanya dianugerahkan oleh Allah kepada kita nikmat yang besar, yaitu Islam dan iman, dan menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bertahan anak zuriat dan keturunan kita agar tetap dijadikan Islam dan tetap diberikan oleh Allah anugerah menjadi orang yang beriman dan jadi tetap menjadi umatnya Nabi Muhammad ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah kita duduk dalam sebuah majelis ilmu. Tidak ada tujuan kita semua kecuali ingin meninggikan agama Allah Subhanahu wa ta'ala dan menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sama-sama kita memperbaharui niat karena mengikut akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan niat sahaja aku menuntut ilmu agama karena melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Salawat dan salam kada ada henti-hentinya selalu dan senantiasa, terkhusus hanya buat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga, ahli bait, duriat-duriatnya Rasulullah, dan siapapun orang yang mengikut dan memperjuangkan, yakni meneruskan perjuangan Rasulullah sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, berkata Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palimbani, faslun fi fadilati talibil ilmi nafi'i. Ini suatu pasal pada menyatakan kelebihan, keuntungan orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat.
Jadi ada banyak kelebihan, ada banyak keuntungan bagi orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat semalam adalah disebut dengan ilmu tasawuf atau ilmu akhlak atau ilmu batin atau ilmu nafi', yakni ilmu nang kawa ta'amalakan oleh kita disebut ilmu tasawuf, yakni ilmu yang memberi manfaat. Adapun kelebihan orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat itu, maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridam bima yasna'u. Artinya bahwasanya malaikat merendahkan akan segala sayapnya bagi orang yang menuntut ilmu karena sangat suka ia dengan perbuatannya itu. Adalah Rasulullah memadahkan dengan kita berataan tanda kehimungan makhluk Allah Ta'ala dan kegembiraan makhluk Allah, termasuk adalah makhluknya yaitu malaikat yang Allah ciptakan dari nur. Ia juga ikut gembira dan senang bagi orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat. Mudah-mudahan kita nang dijadikan Allah Ta'ala makhluk terbaik dan sebagai insan yang sempurna, yakni adalah sebaik-baik bentuk dan kejadian. Mudahan di hati ini kadada benci kepada orang yang menuntut ilmu dan orang yang mengajarkan ilmu siapapun mereka. Mudahan jikalau ada jua, mudahan Allah buang iakan, sehingga siapapun gurunya, siapapun yang dilajarinya adalah mereka semua bersama-sama kita memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barataan dibaguskan niat hanya semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala, dan menurut perguruan adalah jangan tertinggal jadi sidin. Niat membangun apapun intinya untuk ilmu adalah tujuannya semata-mata ingin meninggikan agama Allah, baik pondok pesantren atau majelis ilmu atau pondok Al-Quranul Karim dan seterusnya. Jangan ada niat hendak terkenal, hendak diketahui orang, dan hendak supaya dihargai dan macam-macam. Semata-mata adalah hanya ingin meninggikan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malaikat senang kita duduk di sini. Malaikat gembira, bahkan ia mendoakan dengan kita barataan agar semua kita ini di dalam ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nang minta ampun kada sekadar kita, malaikat pun umpat mendoakan akan orang-orang yang duduk di majelis ilmu karena ridham bima yasna'u. Kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la anta kedua fatata'allama baban min al-ilmi khairum min an tusalliya alfa rak'atin. Artinya sesungguhnya bahwa berpagi-pagi seseorang kamu maka belajar ia akan satu bab daripada ilmu, niscaya terlebih baik daripada bahwa ia sembahyang sunat 1000 rakaat. Ini keistimewaan kelebihan. Cumalah jangan ambil sembahyang sunat. Kalau pangdan untuk ilmu aja lagi sembahyang ba'diyah maghrib kada lagi, sunat awabin kada digawi lagi, salah itu malahnya. Ini tetap nyaka habis maghrib itu kan diantaranya menurut ijma ulama apapun sembahyangnya, baik sunat taubat, baik hifzul iman atau sembahyang istikharah atau sembahyang sunat hajat yang jumlahnya 6 rakaat termasuk sunat awabin ngarannya.
Nggih, walau bercampur-campur artinya hifzul iman 2 rakaat, sembahyang sunat taubat 2 rakaat, atau sembahyang sunat hajat 2 rakaat, 6 jumlahnya. Awabin ngarannya, ini termasuk amaliyah rutin dari Datuk Qasful Anwar bin Haji Ismail. Dahan kita kau menggawi jua itulah inggih, apalagi ini jaga menghadapi bulan Ramadan. Mudah-mudahan sebelum Ramadan ini dilatih-latihai dulu. Walau kita kada tergolong orang nang hobi daripada menggawi sembahyang sunat, tapi berusahalah. Setidak-tidaknya kita ada tagawi jua sedikit demi sedikit. Dan yang paling penting perbanyak sembahyang sunat taubat. Ini penting benar, karena kadang hati kita, kadang batin kita ada maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang ada perasaan sombong, kadang ada perasaan rasa memiliki, kadang merasa berisi sesuatu kelebihan. Padahal semua sempurna lillah, miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diberi faham oleh Allah, jaga diri ditakdirkan Allah Ta'ala alim, lalu ya Rabb nyaman ulun maitihi kealiman pian. Setiap hari nang ulun lihat nang maha alim dasar pian, nang maha tahu dasar pian. Jikalau diri ditakdirkan Tuhan diberi amanah yaitu sugih, maka setiap saat kita maitihi kesugihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebujurnya bukan kita nang sugih, namun ketika Allah takdirkan kisah Tuhan nang sangat parak dengan diri kita, cerita Tuhan nang maha kaya nang diparakakan dengan Allah, yakni diri kita nang disugihakan Tuhan, maka siang malam maitihi kebaikan Allah nang maha sugih. Lalu anu melihat terus siang malam gawian Tuhan nang maha sugih tadi, cuma sedikit-dikit pun di hati kada merasa memiliki ampun kita, karena semua nang Allah titip dengan kita adalah hakikatnya hak pakai, bukan hak milik. Jadi pakailah selagi Allah menitipkan lawan kita, agar kita bisa menggunakan sebaik mungkin. Ada kisah orang miskin di zaman Nabi Musa bahari. Nggih nang dengan sebab bersedekah sehingga nang dijanjikan Tuhan setahun jatuh sugih sampai matinya kada bemiskinan lagi. Orang ini soleh wassolehah, seorang perempuan solehah dan berisi suami yang soleh. Kemudian sudah berapa puluh tahun hidup di dalam kekurangan. Lalu mereka meminta kepada Nabi Musa untuk memintakan kepada Allah Ta'ala agar minta sugih, itu aja bahasanya. Karena mereka meyakini adalah mereka mengadu kepada Allah. Untuk hal itu mereka tahu mereka adalah cuma orang awam dan hamba yang mungkin jauh hubungan dengan Allah. Nabi Musa termasuk seorang nabi yang mendapat gelar wa kallamallahu Musa taklima, artinya Nabi Musa diberi faham dan mengerti oleh Allah tentang kalam Allah yang qadim, yang tanpa huruf dan tanpa suara. Paham Nabi Musa, sehingga munajat Nabi Musa kepada Allah artinya permintaan orang miskin hendak disugihakan. Lalu dijawab, wahai Musa, sampaikan kepada hambaku itu, inya akan aku beri sugih dan datang rizkinya daripada nang kada disangka-sangka. Sugih bujuran, nggih berduit banyak, cuma ujar nang laki ayo kita tampulu disugihakan Tuhan setiap hari memberi makan para fakir dan miskin bagi orang-orang nang kematian abah, kematian mama, lalu diberi barataan setiap hari memberi makan fakir miskin. Hayal asyik sampai lebih setahun. Nabi Musa aja bingung juga. Inggih kenapa orang ini padahal Tuhan berjanji sampai setahun aja.
Inggi tadi ujar si miskin kita habiskan ya sebelum kita miskin pulang. Intinya setahun ini barang kita kau memakani orang fakir, kau memakani orang miskin. Namun ketika munajat kembali Nabi Musa kepada Allah Rabbul Alamin, apa jawab Allah? Wahai Musa, aku telah membukakan satu pintu rezeki, namun si hambaku tadi telah membuka beberapa pintu rezeki. Akhirnya adalah berkat ia hobi bersedekah, berkat ia hobi menolong para fakir dan miskin, akhirnya ia diberi anugerah oleh Allah, yakni kada disusahkan Tuhan lagi sampai meninggal dunia. Inilah salah satu nang kawa menambahi rezeki kita daripada nang telah ditetapkan oleh Allah. Jadi sedekah itu nang kawa menabihi daripada nang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Seandainya ketika roh ditiup itu ada perjanjian sudah dengan Allah. Hidup sekian tahun dengan urusan rezeki sekian juta sudah. Namun kadada engkau menambahi daripada ketentuan Allah kecuali melewati sedekah. Nah jadi nang beisi jiran, nang beisi tetangga, nang beisi kawan, nang pina kadapi mampu, seorang pina lebih mampu diberi Allah tolong inya. Kenapa bila menolong inya? Karena Allah berjanji sudah. Siapa aja orang, yakni hamba, yang selalu membantu hamba Allah, maka si penolong tadi selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita lah intinya apabila hajat kita belum kabul, ada hajat kawan, kabulkan hajat kawan dulu. InsyaAllah hajat kita akan lakas dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmi takaffalallahu ta'ala lahu birizkihi. Orang yang menuntut ilmu itu mengakui Allah Ta'ala baginya dengan rizkinya. Jadi orang yang menuntut ilmu jangan khawatir, rizkinya di dalam jaminan Allah Ta'ala. Seandainya katapi cukup, dicukup-cukupakan tinggi. Dan wajib benar hati ini, wajib benar di batin ini, merasa cukup pemberian Allah, jangan pernah merasa kurang. Harus melawan nafsu. Walaupun keinginan kita hendak ini dan itu, ini nafsu ngarannya. Namun kemampuan kita kada kawan yang kaya itu, apabila kita paksakan, mau seronganan kena akhirnya. Kenapa? Karena keinginan kita kada sesuai dengan kemampuan kita. Jadi sesuaikan dengan kemampuan kita. Apalagi anak-anak pondokan, jangan tapi mengeluh hidup. Udah siapa dikirimi kuitan, alhamdulillah. Kayak apa caranya supaya cukup aja tuh. Jadi apalagi kita nung sudah berumah tangga, jangan tapi pina merasa kurang pemberian Allah. Karena hebatnya, istimewanya, ketika kita merasa cukup atas pemberian nikmat-nikmatnya Allah, maka kita akan ditambah terus menerus nikmat itu. Ini hebatnya. Namun apabila kita merasa kurang, bukan malah ditambahi Allah, malah ditarik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini insyaAllah mudah-mudahanlah, karena kehidupan kita ini kada sama satu dengan lainnya. Semua rezeki berbeda-beda. Mudahan di hati jangan ada bahiri dengan
dengan jiran, dengan nang sanak, dengan keluarga nang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena memang mereka adalah memang sudah diputuskan Tuhan, memang itulah takdir yang harus dijalaninya, karena mereka semua menjalani daripada qudrat dan iradat yang dikehendaki oleh Allah. Jadi jangan tapi dihirii. Awan juga orang pahirian tuh pada mau jadi wali kan. Contohnya aja iblis kena bahiriam lawan Nabi Adam alaihissalam. Bahirian tuh kada terima orang lain nyaman. Hasad ngarannya adalah inggih. Kehendak tuh seorang janang nyaman, kehendak tuh seorang janang sugih jangan. Jadi mun kau aja ke semudan doakan berataan sugih berataan. Nah pangalihnya. Mun memang ditakdirkan Tuhan sugih, alhamdulillah. Mun kada, ya Allah, biar seorang kada usah minta, tapi dikelompok akan sudah termasuk kita ngumpat diam di sini. Nah mudah-mudahan semua orang-orang dan keluarga yang di semudah ini dibahagiakan Allah dari dunia sampai akhirah. Hajatnya dikabulkan Tuhan berataan, selamat dunia akhirah, diberi ilmu yang bermanfaat di dunia wal akhirah. Terkhusus adalah dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah barataan. Amin ya rabbal alamin. Ini sangat penting barataan. Inggih mana sudah hidup susah mati pulang kada beriman. Nauzubillah summa nauzubillah. Mati barang beriman, mati barang bagus gitulah. Inggih mudahan kena di akhirat inggih biar sakit di dunia, mudahan kena nyaman. Inggih apa nang diuji-uji Tuhan, nang dicoba-coba Tuhan, nang diberikan sesuatu nang mungkin menyakitkan menurut nafsu kita, mudahan kita kau menerimanya sehingga kada tapi memikirkan hal-hal ujian dan cobaan daripada Allah Ta'ala itu. Mudahan nang diingatakan terus menerus adalah nang mengirimi itu nang mengirimi. Tinggi apapun hadiah dari nang mengirimi itu, apapun nang diunjuk dari nang mengirimi itu sebagai dalil aja, sebagai bukti aja, sebagai bekas daripada betapa cintanya nang mengirimi itu. Mudahan sebagaimana Allah beri kita nikmat, ketika Allah memberikan ujian dan cobaan kita pun kawa menerimanya dengan ikhlas. Belajar hati kita, didik bujur-bujur batin kita, apapun yang diunjuki Allah, mudahan kita ingat Allahnya. Jadi garing kah, mudahan jangan tapi ingat garingnya, mudahan jangan tapi ingat sakitnya. Nang diingatakan, nang menjulungi garing, nang menunjuki sakit ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada ada lain daripada itu. Hanya punya ingat garingnya aja, ingat sakitnya aja. Kalau pindah habis umur mati sakit mengarannya. Inggih nang diingatakan sakitnya aja umuran. Mudahan ingat nang mengirimi itu nah, mudahan. Waktu belajar Al-Hikam dengan Abah di Bahaur, kada mungkin ya Abah Tuhan tu menyakiti, kada mungkin. Karena apa? Liwar kasih sayangnya Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jar guru ulun kayak orang limbah kawin. Cuma nangaran kita nih jadi hamba paanggapan, ya selalu menganggap. Padahal jangan dibahasakan sidin kayak orang limbah kawin, kibit-kibit sayang ya. Kayak orang bagageritikan ya. Cuma jadi bini panggapan, nah ngalihnya ini laki mengibit sayang pada sakit bana. Padahal Allah kibit sayang ya. Ujian dan cobaan itu penting untuk kita. Apalagi bagi orang beriman. Idza ahabballahu 'abdan ibsalah. Apabila telah mencintai oleh Allah akan seorang hambanya, ibsalah, pasti Allah beri ujian dan cobaan. Jadi nang selismaan, sakit kepala, sakit batis, sakit parut, kada apa-apa.
Nggih, mudahan jangan diingat akan sakit parutnya, jangan tapi dipikirkan sakit kepalanya. Nang kawa obat alhamdulillah, nang kada duitnya rasakan berusaha tapi pina mengadu benar. Karena orang kada tahu jua sakitnya, ya seorang jono maharitnya. Mudahan dengan sebab sakit tahu garing itu, maulah Tuhan reda dengan kita. Jawaban Tuhan reda dengan kita dahulu reda dengan Allah. Bila kita kawa ikhlas menerima kalau ini bujur dari Allah, maka tanda Allah telah meredai kita semua. Nah, mudah-mudahanlah kita barataan apapun yang diberikan Allah Ta'ala diunjuki Tuhan kawa menerima, dan kita paham bahwasanya semua itu adalah Allah unjuk, terkhusus yang mungkin bertentangan dengan nafsu kita kau memahami intinya Allah hendak mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi wali Tuhan kita ini kada apa-apanya buntung wujudan insyaallah. Coba lihat riwayat hidup seorang wali Allah Ta'ala, termasuk imamnya Kalimantan, itu Tuan Wali di sekumpul nang sel ginjal sidin to mati sudah, ya Allah. Bukan dua-duanya mati, lepir sidin penyakit itu luar biasa. Kalau semuaan mati tapi tetap insyaallah. Padahal gampang dan mudah bagi Allah menyembuhkan. Namun lewat situlah Allah Ta'ala untuk mengangkat derajat seorang hambanya, mendudukkan atau memberi maqam kepada seorang hamba agar kedekatannya kepada Allah semakin dekat, yaitu duduk mahabbah, cinta dan rindunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya menyakawa ada ujian dan cobaan tuh alhamdulillah terus. Ya Pak Guru jadi alhamdulillah aja. Kadang nyamin sakit kepala, alhamdulillah kepala aja nang sakit. Sedangkan Allah bisi sifat kudrat lah, kuasa Allah. Amun Allah Ta'ala bersifat kudrat, sedangkan kudrat dan iradat berta'alluq kepada hal yang mungkin, berarti kuasa ya Allah menyakitkan kepala, tangan, batis, parut, beimbai itu kuasa Allah. Tapi Allah sakitkan kepala aja, alhamdulillah kepalanya yang sakit, kada segala parut, batis tadi. Nah itu, punya sakit sebagian awak juga, alhamdulillah kita aja. Ya kan di rumah tuh bini garing jua, anak garing jua, barataan kada kau bapak, kuasa kalau Allah. Jadi tetap alhamdulillah, hatinya nang itunya tenang sakit. Alhamdulillah. Jadi jangan khawatir bagi orang-orang yang menuntut ilmu, adalah urusan rizkinya takaffalallahu ta'ala lahu birizkihi. Artinya di dalam jaminan Allah Ta'ala sudah. Nang menyekolahkan anak, jangan khawatir insyaallah. Cuma jangan merasa kita nang mengongkosi anak, jangan. Cuma lewat kita aja, dasar rezekinya. Jadi kena lalu kada merasa bertanam jasa lawan anak. Kena mun merasa bertanam jasa lawan anak, anak kita kada baik kena, lalu kita hendak minta hargai, lalu kita kena hendak minta balas salah. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Malajari, apabila tangan kita memberi, jangan pernah tangan kiri kita meminta dan memohon kepada makhluk. Seandainya hendak jua, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Makhluk kada kau membalas jua. Nyatanya nang pian ngancak berbuat baik dengan seseorang, kadangnya kada baik lon pian. Kadangnya bisa memusuhi lon pian, kadangnya bisa benci lon pian. Jadi apabila pian berharap lawan makhluk, kuncinya Allah menangati kita berharap dengan makhluk supaya kada sakit hati. Karena mun orang kada baik lawan kita, lo kita sakit hati. Inggih,
sudah orang memusuhi kita, sudah orang membenci kita, kita pulang sakit hati, ruginya bang. Jadi setiap memberi siapapun dan setiap mengongkosi siapapun, jangan pernah mengharap balasan dari mereka. Seandainya hendak juga mengharapkan balasan, mintalah kepada Rabbul Izzah wal Jalal, Jalla Jalalu Wahdah. Kasugihan Allah kadada tandingnya punai. Perbendaharaan Allah kada pernah habis. Tapi kalau perbendaharaan manusia bisa habis. Nah, jadi bagus ulun dah diunjuki guru bahari nggih ma'amaliakan itu surah Al-Fatihah dibaca habis sembahyang subuh dan ba'da maghrib entung bawirid, yaitu suratul Fatihah wa suratul Ikhlas wa mau'izatain, yaitu qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Cuma membacanya Fatihahnya ba'a'udzu billah. Ulun contohakanlah gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai habis. Kemudian qul a'udzu bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kemudian terakhir a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin sampai waladdallin. Amin. Fatihah 4 ngarannya. Ingatlah. Nah itu dibaca insyaallah apabila dibaca habis sembahyang subuh, dari subuh sampai ke malam dalam jaminan Allah. Dibaca habis maghrib semalaman sampai siang di dalam jaminan Allah Ta'ala. Amun dasar takdir kita sugih jerabah, insyaallah disugihakan Tuhan. Amun kada ya sudah. Bila umur sudah 45 tuh hati-hati sudah. Hingga lagi mun umur 60 sudah, jangan tapi pindah bakaliaran lagi sudah. Hingga apa juga dicari. Ya loh, seandainya sugih juga kada ternikmati juga lagi. Itu final ngarannya 45 itu sudah ketahuan tuh. Nah itu nang hendak ma'amaliakan, ulun izinkan dan ulun ijazahkan barataan sebagaimana guru ulun mengijazahkan lawan ulun. Kemudian dari Abah Haji itu membaca suratul Fatihah. Nang ulun gabung dari Syekhuna Yalla Yarham Rahmatal Abrar Syekh Muhammad Abrar Dahlan. Beliau mengambil kepada Syekh Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani Padang. Itu membaca suratul Fatihah bila ada urusan nang pina sulit, masalah pina muskil benar, pina berat, bacalah suratul Fatihah, bayangkan wujud guru kita. Karena nang parak dengan kita adalah wujud guru. Guru itu dalamnya ganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kita membayangkan wujud Rasulullah pina kada dapat dulu, karena di seluruh ilmu guru itu miliknya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana orang nang hendak memaham kisah Nur, kada ada nang parak tentang masalah itu kecuali melewati perguruan kita. Bayangkan kemudian baca Fatihah dengan satu napas.
di iyyaka na'budu batahan satuman apa hajat kita insyaallah kabul yakin je sudah inggih bilanya ada tuh belum lagi itu ja nang pina urusan pina berat nah itu ulun ijazahkan Jawa Barataan inggih apa-apa sama-sama mudahan karena berhubung kondisi ulun ini semakin hari semakin menurun kayaknya. Minta rela dan doakan ya dan selamat dunia sampai akhirah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kada mengurangi lagi rasa rindu kepada Allah dan rindu kepada Rasulullah ini. Inilah yang paling penting dalam kehidupan. Karena amat sangat berat harus berpisah lawan kekasih itu. Walau kita hidup dalam keadaan seraba kekurangan, tetapi di batin berisi kerinduan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Syukuri itu luar biasa nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi di bulan Sa'ban ini mengkawa banyak yang mengucapkan salam lawan Rasulullah. Banyak menfabila kawa banyak mengucapkan salam lawan Nabiuna Muhammad berarti dasar Allah mengizini. Tapi mun kada kawa banyak mengucapkan salam iga kada ingat iga lupa berarti dasar Allah kada mengizini. Cuma berusaha terus menerus memperbanyak salam dan salawat kepada Sayyidul Wujud Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil dirasakan salam kita disahut Rasulullah. Bagusnya kawan assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Hantu kawan. Anda dari Habib Abdullah bin Habib Abdul Qadir bil Faqih Malang dan dapat ijazah dari Al Habib Abdul Rahman anak dari Habib Abdullah bin Abdul Qadir. Tu assalamu alayka ya Habibullah, assalamu alayka ya Nurullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayka ya Habibullah, assalamu alayka ya Nurullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Ini sidin mengarang langsung di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada selawat karangan Al Habib Abdullah bin Habib Abdul Qadir bil Faqih Malang. Cuma paling ditekankan itu di sini. Paling ditekankan itu menurut Al Habib Abdul Rahman. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang hobi menggandang Rasulullah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang hobi mengingatkan Rasulullah. Minta terus kepada Allah. Minta, jangan kada minta. Urusan rezeki wani minta habis-habisan. Kenapa urusan rindu kada wani minta habis-habisan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah bersabda, Allah marzuqni hubbuka wa hubbu man yuhibbuka. Rasulullah minta kepada Allah, Allah marzuqni hubbuka. Ya Allah beri ulun rizki cinta lawan pian. Minta. Jangan dilihat akan batin kita lalai. Amun kita kada minta, kita taharat kada iblis kena. Sombong daripada iblis. Iblis saja minta hendak menggoda manusia. Langit saja minta kepada Allah agar Rasulullah dinaikkan Isra dan Mi'raj. Minta langit kepada Allah, mengadu langit kepada Allah agar Nabi termulia ini dinaikkan, agar langit pun menjadi mulia, tidak sekadar bumi yang mulia, namun langit pun menjadi mulia dengan berkat Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila hati ini hendak mulia, bila hati ini hendak ada nilai di sisi Allah Ta'ala, karamkan, jazamkan akan namanya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di satu saat tidak ada nama paling lezat yang kita ingatkan kecuali namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Allah beri rasa yang sempurna. Walau sedetik kada hendak berpisah lagi dengan Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin sangat memperhatikan kita sebelum kita memperhatikan Sidin. Sidin lebih dulu mencintai kita sebelum kita kawa mencintai Sidin. Sidin sangat amat melayani sebelum kita
melayani dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya menurut di dalam syarah Burdah, bawalah Rasulullah di dalam hal keadaan apapun jua. Jangan pernah meninggal Rasulullah di dalam alam pikiran kita, di dalam alam musyahadah kita, di dalam alam ganangan kita, bahkan kita wani berucap kada kawa mengangkat takbir ulun ya Allah tanpa berserta kekasih pian Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya kita kada kawa makan, kita kada kawa minum, dan kita kada kawa melihat keindahan alam semesta kecuali bibarakati nurinnya Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena di akhir zaman jangan kurang salawat kepada Rasulullah, jangan kurang memuji Rasulullah, jangan kurang menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pian faham dan tahu berataan. Di saat amal tidak bisa dipertaruhkan, di saat ilmu tidak bisa dipertaruhkan, di saat ibadah kita tidak mampu dipertaruhkan, namun ada satu yang mampu dipertaruhkan, yaitu cinta kita kepada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apabila sudah diberi Allah rasa rindu dan cinta, tolong pertahankan dan jangan bawa batang tubuh ini untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kasihan Rasulullah menangis ini. Karena di batang tubuh kita membawa sir rahasia nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong nang anum-anum jangan tapi bermaksiat. Kasihan Rasulullah. Apabila kita kada kau maulah senyum Rasulullah, jangan buat sidin menangis karena kita. Apabila masih tagawi sesuatu hal nang kurang baik, mudahan Allah mencabut sifat-sifat nang kada baik di batang tubuh kita, agar Allah cabut rasa hendak bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Nang lain juga doakan keluarga kita, doakan muslimin muslimat agar mereka mengurangi maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan yang hadir khususnya dan dimanapun umat Rasulullah berada, mudahan diberi anugerah oleh Allah, yaitu rasa mahabbah, cinta dan rindu kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam ibadah tu asyik pun tinggi. Jangan dalam sembahyang tu mau asyik karena ada rindu. Munya kada ada rindu biasa-biasa saja. Tapi mun sudah ada rindu memuji sidin kin lain. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bila ada rindu tu lain. Ketika menyebut nama Rasul itu ada getaran tersendiri. Bahkan bulu awak kita pun akan merinding. Kenapa? Karena yang disebut nama kerinduan. Lain. Coba biar kita rasakan. Ketika di hati ini sudah ada pemahaman, rasa merindukan Rasulullah karena sidin luar biasa dengan kita, dan kita membalas walau dengan secuil cinta, walau sedikit cinta, cuma pertahankan cinta itu. Beruntunglah orang yang dianugerahkan Allah ada cinta dengan Allah dan cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntunglah, pertahankan istiqamah dan tolong kurangi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kandang kita bertaubat di bulan Sa'ban ni nang rancak berdusta, mudahan kau mengurangi. Nang biasanya hobi mencela kawan, mencela jiran, meremehkan kawan, meremehkan jiran, mudahan setidak-tidaknya kau mengurangi sudah. Mudahan sangka-sangka nang kurang baik kita, baik lawan bini sendiri atau lawan anak sendiri atau lawan keluarga kita, mudahan itu pun dihapuskan oleh Allah Ta'ala sehingga kita adalah kurang bermaksiat. Mudahan ditolong ya Allah Ta'ala.
minta punlah malam-malam minta Allahumma rzuqni, minta beri rezeki kepada Allah agar kita diberi cinta dan rindu. Ini sangat penting. Jangan kada minta, rugi kena kita. Amun urusan nang lain wani habis-habisan minta. Ini coba pian koleksi diri kita aja masing-masing, kedosa mengoreksi diri orang. Kita aja tuh. Apa dalam sehari semalam ni berapa waktu kita menggenang Rasulullah? Berapa saat kita mengenang Rasulullah? Apakah nang kita pikirkan dalam 24 jam banyak baingat akan nang lain, ataukah banyak baingat akan Sayyidul Ludud Nabiyuna Muhammad? Kita aja mengoreksi masing-masing. Apakah kita banyak lupa kepada Rasulullah ataukah banyak ingat? Kita aja kedosa mengoreksi orang dan kedosa menilai orang dan kedosa apa ngarannya wani, apa ngarannya menetapkan orang ini ke ini kedosa. Kita mengoreksi diri kita aja, insyaallah. Nah, jadi mudah-mudahan sangka-sangka dibaguskan barataan nih lawan anak, mudahan anak-anak kita bagus barataan. Jangan tapi bina sangka buruk lawan anak, jangan tapi bina sangka nang kada baik lawan dang sana. Inggih yakin aja anu sangka baik aja lawan makhluk sudah barataan bis kesahay. Inggih mudahan insyaallah dengan berkat sangka itu Allah baguskan yo barataan nang asalnya pina bermaksiat, mudahan Allah ampiakan maksiatnya. Jadi kada ada nama ampiakan kecuali Allah Ta'ala. Sudah urusan rezeki. Oh, kada gampangan orang namanya yang Rasulullah ini pun. Kan ada kisah kalau orang tuanya meninggal, ada bisi anak dua ikung, lelakian keduanya lalu hendak dibagi. Namun ada pernah dapat warisan 3 helai rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hendak dibagi, ujar nang ading, bagi 2 bangai harta ini dan rambut Rasulullah ini sebuting seorang dan satunya tatak. Apa ujar nang kakak? Menjawab, wahai adikku, biar aja ambil harta beratan gasanikam, aku cukup 3 helai rambutnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nah, setiap hari membuka rambut baca salawat, tiap hari baca salawat. Akhirnya banyak orang nang senang dan himung lawaninya diunjuki harta banyak. Ternyata tersugih kada dang sanak tadi, nang dang sanak tadi habis harta dimakan terus. Kan berkat menggaduh rambut Rasulullah. Kita ini gaduh nama Rasulullah, gaduh bujur-bujur nama Rasulullah di dada kita, gaduh di hati, dalam pangrasa, dalam ingatan kita, siapapun kita insyaallah. Bilanya nuntut ilmu berberkat domai, apabila menyayangi Rasul, apabila beribadah insyaallah ikhlas. Kenapa? Karena beisi pungkala asal alam kejadian semesta adalah nang sangat kita gaduh dan kita pelihara di dalam hati kita ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala nang pemurah dengan rahmatnya, kita termasuk orang nang bisa menjaga dan memelihara dan menggaduh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Intinya kada menyakiti toh lawan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Syahdan, kata Syekh Ibnu Athaillah rahimahullahu ta'ala dalam kitab At-Tanwir fi Isqati Tadbir, i'lam anna al-ilma haythu ma taqarrara fil kitabil aziz والسنة إنما المراد به العلم النافع الذي تقارنه الخشية وتقتنيبه المخافة. Artinya ketahui olehmu bahwasanya ilmu yang berulang-ulang sebutannya di dalam Al-Quran yang maha mulia atau di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hanya saja dikehendaki dengan dia itu, yaitu ilmu yang memberi manfaat, yang menyertai akan dia takut akan Allah Ta'ala dan meliputi akan dia hebat akan Allah Ta'ala. Jadi menurut Ibnu Athaillah ni ngaran sidin lain tololah. Ibnu Athaillah ni ngaran pakaian. Saking tawadhu'nya sidin. Jadi nang sidin banggakan tuh ayah sidin. Ibnu Athaillah berarti anaknya Athaillah. Gitu Allah. Berarti anak Athaillah tuh kuitan sidin. Nah, sidin menyembunyikan luar biasa.
Jadi menurut di dalam kitab At-Tanwir ini adalah bahwasanya nang baulang-ulang sebutannya, nang rancak dibulang buliki baik di dalam Al-Quran baik di dalam hadis Rasulullah adalah nang dikehendaki yaitu ilmu tasawuf, yakni ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat itu adalah yang menyertai akan dia takut akan Allah Ta'ala. Ilmu tasawuf itu adalah ilmu nang menambah takutan kita dengan Allah sehingga kita gawi suruhnya dan kita tinggalkan nang dilarangnya. Menurut Abah Al-Hajj Al-Alim Al-Allam Al-Arif Billah Mardian Shah bin Mukhtar, Abah menyebut apa nang disukai kekasih gawi, apa nang kada diketujui kekasih jangan digawi. Ini bahasa cinta Sidin. Sidin kada mengartikan nang disuruh Tuhan digawi, nang dilarang Tuhan jangan digawi. Karena maqam Sidin qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, artinya orang tidak ada nang jadi pantas dijadikan kekasih hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kada ada nang pantas dijadikan sahabat karib, tidak ada nang pantas dijadikan patuanan, dan tidak ada nang pantas dijadikan sebagai Tuhan kecuali adalah Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bahasa orang bercinta, apa nang kekasih kita katuju gawi, apa nang kekasih kita kada katuju jangan digawi. Sidin mengartikan kayak itu. Ini bahasa lembut ngarannya, bahasa orang bercinta, bahasa kekasih. Bujur menurut dalam kitab sini kenada kadada nang pantas dijadikan kekasih kecuali Allah Subhanahu wa taala, karena Allah sangat jujur. Allah sangat jujur. Allah kada pernah menyalahi akan janjinya. Bila Allah berjanji bujuran, bila Allah berjanji berarti bujuran. Dan adalah meliputi akan dia hebat akan Allah Ta'ala. Ini makamnya khudu ngarannya. Khudunya ada khusu, ada khudur, ada khudu. Kalau khusu itu tetap anggota kita, baik pendengaran, baik penglihatan, baik anggota tangan dan kaki, dan juga hati. Khudur menghadirkan hati, mengingatkan kepada Sang Pencipta alam semesta yaitu Allah. Khudu ini menghinakan diri kita sehina-hina mungkin dan memuliakan Allah seagung-agung mungkin. Inya bila kita kawa mengagungkan Allah, membesarkan Allah, mengakbarkan Allah, namun belum kawa menghinakan diri kita, belum ada lagi, belum bujur. Masih ada ingoh kita, masih ada kukus-kukus diri, masih ada titik-titik sombong di hati. Jadi adalah khudu, menghinakan sehina mungkin diri kita dan memuliakan Allah semulia mungkin. Ini baru bujur. Artinya sampai kena kada kawa apa-apa ulun yorob tanpa pian. Bahkan ulun ingat pian pun, ingat itu pun dari pian jua. Ulun tahu pian sebagai Tuhan, tahu itu pun dari pian jua. Jadi semuaan dari ilmu nang kita paham, dari ilmu nang kita diberi mengerti oleh Allah, ilmu itu pun dari Allah Ta'ala jua. Kada kita tu nang tahu Allah Ta'ala tu pemurah, kada kita tu nang tahu Allah Ta'ala tu penyayang, nang tahu Allah pemurah tu dari Allah jua. Nang tahu Allah penyayang tu dari Allah jua. Inilah yang disebut tidak ada yang memuji Allah kecuali Allah jua. Tidak ada yang mengingat Allah kecuali Allah Ta'ala jua. Ini sudah bahasa diringkas. Bahasa ini sudah diringkas. Yang asalnya sayang timbul yang. Ini sudah dipotong bahasanya. Ini bahasa-bahasa orang nang sudah karob. Bahasa-bahasa orang nang hampir kadada nang dilihatnya lagi sudah. Bahkan sampai orang nang keasikan cintanya, keasikan rindunya, kadada nang dilihat lagi sampai berucap mamfil jubah illallah. Tidak ada nang di dalam jubah kecuali Allah.
Ini bahasa orang yang telah karam di dalam cinta dan rindu. Amun kita nang balum pina karam nih kada usah baucap kayak itu. Inggih. Nang masih pina habang hijau aja nang dilihat juga. Kada usah. Ini bahasa orang nang kada dilihat lagi. Bagaimana orang nang beisi kakasih diam di rumah tuh. Jadi apapun nang dilihatnya di rumah tuh termasuk pagar rumahnya. Di dalam kitab disebutkan orang nang beisi rindu itu jangan melihat orangnya, jangankan melihat pakaiannya, jangankan melihat kelewesnya, melihat pagar rumahnya aja seakan-akan ia kekasihnya. Jadi sebagian rumah itu seakan-akan ia melihat wujud kekasihnya. Itulah kalau alam semesta ini mazhar daripada Allah dan dijadikan Allah bahan bakunya Nur Sayyidina Muhammad, maka alam semesta ini menjadi dalil, menjadi bukti, menjadi athar, tanda kudrat dan iradatnya Allah yang dilakukan kepada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kada ada kisah lain kecuali adalah mazharnya nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa aja yang diiti sudah kisah kekasih aja lagi, lalu akhirnya kada mau membenci lawan siapapun karena yang dipandangnya bagus saja orang tu berataan. Orang tuh dipandangnya bagus saja berataan, nang inya memandang cuma dirinya aja nang kada bagus. Orang tuh mulia aja berataan, inya aja nang merasa hina. Nah inilah nang bujur. Insyaallah nyatakaran ilmu tuh kayak pun. Bila semakin bertambah ilmu kita, semakin banyak ilmu didapat, semakin merasa kada beilmu. Nah itu bujur tuh. Tapi bila semakin bertambah ilmu, semakin merasa alim, semakin merasa hebat, semakin hendak dihargai, ini lain. Itu juga semakin kau melaksanakan ibadah, semakin kau taat dengan Allah, semakin rasa kada bisi apa-apa. Nah ini bujur. Jadi syaratnya disebut semakin berilmu, semakin tawadhu ngarannya. Jadi bahasa yang nyaman dipaham, semakin Allah tambah ilmu, semakin merasa kada beilmu. Kenapa? Karena ilmu sempurna miliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sempurna milik Allah, sedangkan Rasulullah sebagian sempurna miliknya Allah subhanahu wa ta'ala. Hendak melewati majlis ini, ampun maaf barataan, walaupun punai nur itu kada akhir tujuan, walaupun jalan mendengar Rasulullah itu bukan akhir perjalanan, akhir tujuan tetap Allah Ta'ala jua. Tinggi, walaupun siapapun kita mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun akhir perjalanan kita, akhir tujuan kita bukanlah di nur Sayyidina Muhammad, tapi akhir perjalanan dan tujuan kita tetaplah Allah Subhanahu wa taala. Namun jalan terbesarnya, jalan yang menyampaikan ke hadratullah adalah melewati nur kekasihnya Allah Subhanahu wa taala ini, supaya kada salah paham kena berbahaya kalau salah paham. Di mana bahayanya? Kena memandangkan ia Muhammad, ya Allah, ya Allah, ya Muhammad. Nah ini berbahaya kena. Allah tetap Allah, Muhammad tetap Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai tabulak baliklah ini. Walaupun rahasianya Rasulullah dipegang oleh Allah, rahasia Allah dipegang oleh Rasulullah. Memang inilah dua wujud yang bersamaan yang disebut itulah ilmu rahasia. Dipadahkan iya lain, dipadahkan lain iya. Mudahan jangan takaddimakan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tetap Allah, akhir perjalanan kita, akhir tujuan kita bukan nur Rasulullah, bukan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun tetaplah Allah subhanahu wa ta'ala.
Ranjak dibulang buliki Nur Muhammad itu iya insanul kamil, insanul kamil itu iya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu juga yang tiga itu ngitung itu juga orangnya. Yang disebut insanul kamil yaitu Rasulullah, yang disebut Rasulullah yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itulah sebagai bahan baku diciptakannya alam semesta ini. Nah, menurut di dalam kitab tadi, mudahanlah kita kawal menghinakan diri kita sehina mungkin dan mengagungkan Allah, menganggap hebat Allah luar biasa. Apabila bujur duduknya di hamba, maka kada akan suah berpisah dengan sang Khalik, sang penciptanya. Makhluk apabila bujur duduk di makhluk, maka kada berpisah dengan sang Khalik. Hamba apabila bujur duduk di hamba, maka kada akan pernah berpisah dengan Tuhannya. Karena hamba la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kada daya, bilanya ada daya kisah orang sudah. Bilanya ada paham kisah orang tu. Bilanya ada pengertian kisah orang sudah. Jadi apapun sesuatu yang terjadi di pada kita, semuanya kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mudahan inilah diganang-ganang terus harapan ulun, mudahan nang istiqomah nang manggiring ke sana kemari ni anu minta bujur-bujur dengan Allah, minta bari dengan Allah. Cinta tu nak minta bari, jangan kita minta ini itu didahulukan. Coba bujuran karena Allah pasti mengabulkan benar. Tapi pun kita kada suah minta, kita menganggap biasa. Belum pang aku dibari lagi, usahanya kada dah. Inggi kita kena kadang sombong kada iblis bujuran minta Allah marzukni hubbuka wa hubbu man yuhibbuka. Seandainya kita kadang kau mencintai Allah, maka mudahan diberi cinta kepada orang yang dicintai Allah, atau orang itu mencintai Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kita kadang kau langsung mencintai Allah, tapi kita disuruh untuk mencintai Rasulullah. Seandainya kita kadang kau faham mencintai Rasulullah, cintailah orang yang mencintai Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangan pernah tinggal lagi Rasulullah dalam segala hal keadaan apapun. Bawa terus Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untuk menghadapi malam nisfu Sya'ban, insyaallah sesuai amaliyah daripada guru-guru kita semua, istiqamah terus. Termasuk adalah gawian membaca Yasin 3 kali itulah igih di mana tempatnya. Tapi belajarlah, sudah mudahan paham. Setiap apapun gawian kita karena mengikut guru itu je sudah. Bukan kita merasa lebih baik daripada guru. Makanya Guru Bangil pernah berpesan yang disampaikan oleh Guru Ulun, tetaplah jadi murid seumur hidup. Nyaman mengikut kena. Amun diri merasa jadi guru, siapa nang diikut, siapa nang mengikut. Ngalih kena. Jadi amun jadi murid seumur hidup, nyaman, ada nang diikut ngarannya. Jadi apa nang diniatakan para guru-guru kita nang mulia, kita umpat itu beratan. Mudahan kena sembahyang tasbihnya kau tagawi juga. Inggih karena melaksanakan suruh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka sebelum malam nisfu Sya'ban, berataan barelaan kita minta rela dunia akhirat. Insyaallah malam ini penutupan majelis sementara. Insyaallah 2 bulan akan datang punya panjang umur. Insyaallah pengaruhnya pertemuan lagi. Nah ulun insyaallah majelis ini mungkin ada perubahan sedikit. Di wadah haji ini mungkin kena akan malam Kamis insyaallah di Syawal, supaya sama-sama nyaman. Kita saling mengasihi dan saling menyayangi. Biasaan bon pian ada kegiatan malam arba kalau lah. Nah ini supaya sama-sama mengasihi dan menyayangi. InsyaAllah munya akur raja berataan. Inta izin jopang long sahibul wahid siwa.
Iya belum. Bilanya akur, insyaallah malam Kamis. Kan malam isok punya gitulah. Nah kawada santai. Agar semua kawa. Ini kadang ada laporan ulun hendak aja tapi nasu. Mun sudah kita bakalah ya Rabbah, inya kada turun juga. Nah kita sudah lepas tanggung jawab lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mendasarinya kada turun juga cuma alasan. Yang penting itu sudah memberikan waktu, memberikan luangan, sudah penting tanggung jawab kita dengan Sayyidul Lutut Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam terselesaikan. Itu sangat penting. Maka di ini malam ulun al-hakir wal fakir banyak memohon ampun lawan buan pian berataan, banyak minta reda, banyak minta halal, terkhusus kepada akhina fillah Haji Udin beserta keluarga. Ampuni ulun, redai ulun, halali ulun. Apabila di dalam selama majlis ini ulun ada kesalahan dan ulun yakin ya ulun kada sempurna, ulun pun manusia biasa, beisi salah dan beisi khilaf. Mohon buan pian meredakan, mohon buan pian mahalalakan, dan mohon buan pian berataan ikhlas lawan ulun berataan. Dan semua apabila ada kesalahan buan pian berataan dan kehilapan, sudah ulun redakan dunia akhirah, sudah ulun halalakan berataan, dan sudah ulun ikhlasakan. Mudahan majlis kita ini selalu dihadiri oleh guru-guru kita, terkhusus adalah oleh Sayyidul Ludud Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan tidak sekadar di dunia kita berkumpul, bermunazarah, bermusafahah di sini, namun nanti Allah sampaikan berkat guru kita semua akan memasuki surganya di bawah benderanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berataan diberi ilmu yang bermanfaat di dunia wal akhirah. Mudahan Allah Ta'ala Allah beri ilmu laduni lawan kita berataan, dan Allah Ta'ala sempurnakan kita dengan diberinya ma'rifah yang sempurna kepada Allah. Ya Allah, berilah kami ma'rifah yang sempurna dan matikan kami semua dalam keadaan Engkau redai, dalam keadaan kami pun reda bertuhankan Engkau dan bernabikan Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, beri kami anugerah satu kelebihan, yakni adalah Engkau matikan kami semua sebagaimana Engkau mematikan para wali-walimu yang mereka adalah tetap di jalannya Rasulullah. Ihdinas siratal mustaqim. Matikan kami, anak zuriat keturunan kami semua dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. على تلك النية والنية الصالحة حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. Ulun dapat isyarat sebelum kita berdoa, kita memberi salam lawan Rasulullah. Nang suah ke Madinah rasakan sedang berada di raudahnya Rasulullah dan seakan-akan berhadapan di kubbatul hadrahnya Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berataan nang belum pernah bayangkan, setidaknya melihat orang nang pernah ziarah Makkah wal Madinah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Nur Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Habib Allah. السلام عليك يا نور الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نور الله. السلام عليك يا رسول الله.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. يا الله يا الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أهل التقوى أهل المغفرة يا ذاكر الذاكرين تب علينا يا الله توبة نصوحا وزدنا بفضل رحمتك نورا وظهورا ووضوحا يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أهل التقوى وأهل المغفرة يا ذاكر الذاكرين تب علينا يا الله توبة نصوحا وزدنا بفضل رحمتك نورا وظهورا ووضوحا يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أهل التقوى وأهل المغفرة يا ذاكر الذاكرين تب علينا يا الله توبة نصوحا وزدنا بفضل رحمتك نورا وظهورا ووضوحا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اصبر أمة سيدنا محمد. اللهم كف محمد وكلمة محمد وسواك محمد وببركة محمد. اللهم بحق سيدنا محمد وبحق آل محمد بحق محمد بجاه محمد رسول الله اجمع يا الله بيننا وبين حبيبنا محمد إقادة ومناما الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على